a gine úsle a cáirte. Is cúis áthaisteam a bheith páirteach san ocád hábhacach seo, agus muid baile chun an folklór nua béir le Gaeilge clóite a cheola go hifigiúil. Gan buchas le seánach chuin, príomhhaimimeach oras na Gaeilge as an cuire a thugse am bheith páirteach. Céineach bhfuil sé ar gomas a bheith baile san áit céine chun an gáisce seo ceiliúra. Tá deisegin inniu mar cuid deireachtas na saona, ar nahananta sa thuairt go peibli agus go fíorúil de gach aine bhí páirteach san altógra ile éireann seo, altógra a thosaigh sa bhliain 2000. Breis agus 7 mbliana hin, bailíomar le céile sa Gallery Náisiúnta chun an leagan digiteach den oclár cheola, folklore.ie. Is cuimhin lom smaoine bheith an am san gur maithan cinenne a bhí an, torí an obair a bhí déanta go dtí sin a chur ar fáil an phobal mhór, adas a bhí sé ag séhirí dro an folklór digiteach féin a chríoch nó, agus an leagan crú a chur a gló. Breis agus 3 bliana a dail siag folklór de bhaldrathe, tá an lán is take go bhfuil folklór béarla Gaeilge nua clóite có aimseartha ar an saoil. Mollim sibh ileach. Tá buchas agus meas na tíre tiltte ag an bhuireann mór a thug faoin obair hábhachtach seo le 5 bliana nuas. Fis dúra príomh-eagarthóir, Pádraig Ó Mínáin, agus eagarthóirí Sinsearach Joe Lowry agus Joseph a Morocco. Thug siad aig ar an iliomad dúrlan folklór nó álach in úsáideithe a chur le céile, sa ré digiteach ina maramid. Gan dát ar bé séhir mór fad a dúrlánach é folklór a chur I dála céile. Teige míid freisin gur fíorann scéile ach colua agus a fáil síotar folklór. Tus nín sé ag dála níos, ag gairí a státa, ag scara dígar ní ón dá theanga bheo, agus conas a látar agus a scrítar iad. Mar a nehaíon sibse a thug faoin tógra seo, agus mar a dehan Tomás de Bhaldrathe féin, da had blian ó hen, agus ag mala legan nuad an folklór ag tús na hogdóide. Teastín nu a honrú rialta ar a léhéad I góré le hethrathe sa saoil mór, ar stór folklór an bhéarla agus ar orbert na Gaeilge féin. Mar as óldíomh comá, beidir tá Biblia fáil dá láisthe agah mar uachtar an agus tugann sé sása faoi lid gom, an legan clóite seo a bheith lábhacham, agus mé gobar ar ráid agus ráta sí éasúile. Tres líam leis na clódóirí PP Print Solutions agus Graphica Veneta as láhuir ála na ailseo. É sin ráite, teigin go bhfuil lúg faoi le ag buint le folklore.ie san ní sin na maramid, ar an gédal sios an síomh agus an appar fáil sér an eisce. Gné I rúnach agus den láthach den corcuige a bhain leis an tógra. An dara rud ná go bhfuil siad in úsáideithe, agus is léir go bhfuil siad máilteach le 2 mhilliún go léit duine an úsáid in aig na bliana. Ach an rud is súntasaí, béidir ná go mé sé I bhfad níos fosta a bhreithinú leanúnach a dhéanamh ar an folklór. Ag cuir leis agus ag déanamh áirithe cuí blian in ag bliana. Ar an cuí sin beag an folklór ag fás agus a garú leis an méarla agus leis an Gaeilge, mar an úsátar iad. É sin deanta déad fí agráin nua den oclór choiríthe a ailse go rialta, dúine atá cotóga leis an focail clóite. Agus muid a ceiliúra tora úrnéireachta is fiú focail buice se rá inniu madar leis an séhir a déanach salar thosaigh sibh ar an eistar seo 5 bliana ó hen. Tá míid fós ag buin tarafa as magnum opus Tomás de Bhaldrathe, agus tá míid fós go mór faoi cuminn aige. Ar bhain pásanta, tá má chomáis Pádraig de Bhaldrathe, mar carad am héin, agus córlord am héin, agus don áras ar cuasa Gaeilge, agus Jenny me an deis seo a hapó má bhuicas a chorinúil, don ahar agus an mach. Cé gurbe se an céad oclór mór náisiúnta béir le Gaeilge ó 1959. Caithfar am meabhrú,
gur tugad céim suntasach chun cín ar éimsin a folklóireachta ina dhéig le folklór gailge béarla I gcónal sa bhliain 1977. Ba aim an ochlóire sin ná an cuid bu cutisinnta de stór ocail na nua gailge a thuirt le céilge agus sanbhanú I méarla a choláthar dóibh. Tugad tús áit an teanga bio. De héir méid nuaisiach agus cuimseach folclíocht sa litreacht na nua gailge. Arim go bhfuil an corcuige céine tógas a folklór seo. Le béim fuile an dá theanga mar úsátaríad agus mollim é dá bhar. Tar a táneiste ach táhachtach dar ná a escrín go dtíreach as an siúscadal áirithe seo, ná go bhfuil folklór de bhaldre agus folklór I gcónal a réin fáil inis a bhuirim in cuartathe an idirlíon inis, agus is ínta chun rud é sin. Tá sé tharbheith tábhacht dúin mar hir gur éirí libh an tógra se chu a críc. Go háirithe bhíneise cé có critical atá le héad dáis don phobal I gcuiteanna. Idir fála mór I gailge, caintóirí liatha, bhúntóirí, bhicléin, eistearthóirí, an airlán feibli agus loch na meán. Tá an folklór mór náisiúnta, státas agus gradamar le don teanga I measc a pobil féin. I gás na héireann tá tábhacht bhreise I gceist tuiscin gailge a bheith mar theanga bhionlaigh a tá faoi thíorhrú ag ceann na mór theangacha an domhan. Dar nói, tá achfuin an ochlóra nua níos luachfar a fós I bhíneise mór orbertí teanga le blianta beaga nús. Aríonn se, státas na gailge mar theanga ifigúil oibre san Eorop na dúlga sé hitan ar agris paibli faoi ach na deangacha ifigúla. Agus ar nóis brúcanna hábhachta an dál rialtais mada le corcun cín na deangan sa tír seo. Mar ocail square, bhhailm cógádagus a dhéanamh le foras na gailge, leis an dá rialtas ar an Ilion seo a thug tacaíocht dóibh an tógra seo a chur a críc. Leis an bhuireann, éirimúil folklóireachta agus le gach duine eile raibh lámh nó páirteachas sa tionscadal éachtaach seo. Cá mé buchas le a gáháil, lo siúd a thiomán an tionscadal seo lá I níag lé, thar scór bliana. Siad sin na banistóir tionscadal Cathal Convery agus Cormac Branach agus agarthóir an ochlóra Pádraig go Mínáin, tá écht déanta agah, tres líam libh agus mollim sibh. Cuireann fáilte mhór raibh an bhocló nua béarla gailge atá inis cortha gló, faoin sé luachfar atá car ar fáil, do phobal na gailge cibé áta na bhuileadar, agus fógrímanis go bhfuil an folklór seo seolta go hifigúil, berbánacht agus go déisibh sláán.